This useless husband, this man wey una dey see here na very useless man. Woman wey no fit take this woman enter house. Foolish woman. Ashawo. Okpo. Ashawo wey don take kpekus. You no see this useless man. Woman wey no fit born for you again, na you follow dey for house. Woman wey no fit lay one egg, na you dey follow dey for house. E don spoil your life. Omo agbo weri ane. Omo eri agweze gweze. Ashawo dey spoil man life. Wan show una the man for thing too. Una see the man, small boy wey Okpaika don spoil him life, wey just sit down for, he sit down for top of this head. This Okpaika na winch wey just sit down. E dey dey zaga zaga, e dey dey zaga zaga, e dey do biribiri. Yeah, e just sit down for top of this man head. Because if this man na responsible man, no be agbero. As him dey talk say him husband responsible. If na responsible man, e no fit take you enter house. Na mean say na useless man. This man is a useless man. This man is a useless man. This man is a useless man. This man, wetin your wife dey present? You call her your wife. Wetin dey present for Edo cyberspace? Wetin your wife come dey teach us? I wan ask you this man, because you are a stupid man. I want to ask you, what is your wife teaching us in Edo cyberspace? This foolish man. Ogun ogbo osun ogun ogbo ana. Iwa bomo a o, ememe lawe gbe a. Waka, you be small baby. Make una ask me since 4 years or 5 years. Me na native doctor. All these their evil acts. When I play one video for now. Una see confusion. If you don cause confusion for person finish, e go run go meet them. E go go, if we just scatter, scatter everywhere, e go run go meet the person back again. Una dey see one, una dey see. Wetin to una, wetin to una, wait. Una wetin to, when I bring the video come out. I no know say I no bring am come out. I no know say I no bring am come out the first time. Once I find am. Once I find am. All these evil women wey dey for society, wey man no dey fit dey talk to. Wey man no dey fit dey talk to. Na the man go come dey beat now. Na the man go come dey curse. Useless men. E dey for here. All those useless women in this, e dey for life now. Wan look whether the video let me save first. Whether go let me save. Wait. Wait, no, when I wait. E dey for life now. E dey for life, no concern me. E no dey, e dey for life now, no concern me. When I find the video, when I dey find, I no know say na inside that phone I leave am put. When I see confusion wey dey cause this useless woman, this okpo wey dey control man for a house, e think say na so e wan come control me. Now I drive am comot for my body. Now I drive am comot for my body. I dey come and find video for now. Una see the video. Tuto, una wait. I wan drive this woman enter house now. I wan drive this woman, this ashawo wey no get shame. Wey don do ashawo wey this man say na him wife, so this useless man. This useless man. All those useless man wey women dey sit down top of their head. I go too beat this woman, this man. Ogun na go kpai this man. Ogun ohin agbo okpe ana. We are the one alawa very soon. We no already Ishan cyberspace. Make e go Ishan. Ishan, make Ishan cyberspace. We no need them. Because they be evil. Wey come dey cause confusion for Edo people. Wey come dey cause confusion for Edo people. We don catch them finish. I don catch them finish. I no give them chance again. Make they dey talk of their matter. Ishan people, make they dey talk am. Make they talk Ishan matter. E no concern me, concern am. Wey the video na. Imagine ya mo ilagansin. I know Shinto people go dey wait me for me now. I'll cut the video. I'll go find the video come. I'll go find am come. I say, I bring the video come out this morning. I share am. I bring am come out this morning. I share am. I no know say na that phone. I don see am. I don see am. I wan tell una wetin happen for this video. This video, I want to tell una wetin happen for this video. Una see this woman wey be evil so. Una see this woman wey be evil so. I wan prove am for una now. Una dey see am. Oh, Tinto, make una no vex. I don come back. Una listen to this video carefully. We dey come for that adultery woman. We dey come. I wan first talk to this man wey useless. This man wey useless, wey no get shame. This man wey run leave him wife and pikin for house. A useless man. This man wey una dey see so, he run leave him wife and pikin because of he wan go do central for UK. And person wey wan go do central now wey jam na the over useless woman for the society. The over okpu, the one wey don take ikpe work nire, he take am work nire, nire oya ekwan nire. Ashawo wey frustrate. Ashawo wey frustrate, wey say he be presenter. Oga, you no dey shame. Oga, you no dey shame. Wetin your wife dey introduce to us? To come dey shake hands, the kind wey do am for ashawo road. This your useless husband, ogun oga gbo okpe na wa sun wu. I want me first finish the video wey he do, the curse wey he curse, I come put am for your head were were. The curse wey he curse, I come put am for your head were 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 were. Ogun oga gbo okpe na wa sun wu. Wey the video wey me see? I see share, I see share am just now. The phone make me worry. Una wait o, abeg. Okay, the boat, the boat, the boat, you know what boat finish. Una wait me the video come, una go bring am come. E dey for line dey cry. Okpaika dey cry. Okpaika dey cry. Okpaika dey cry. Okpaika dey cry. Evil woman for society wey una no know. This true. E don come. E don come. If they go out to phone wallet, friends, friendship. We are talking of 10 years friendship. No secret. Everything just finished. If that one, la re Monica. A man ni want that for emu elega. A man ni no re sweet you one of mu elega. We. Kulo boju well. A man ni no we you mu ere ba baba. This woman, wey una no know, wey una no know so. This woman na evil, wey una no know. This woman don make dey carry me go juju place. This woman, e don make dey carry me go juju place. I think say this man na better man. I no know say na okobo bububu na this man be, the over useless man wey una dey see for here so. Wan show una 14 to. Ogun na go ogun ogbo piara. The room wey I dey sleep, he only had chair but who gani here. I go come down go street. When I go Lagos, I go top of this man head. The room wey me dey sleep, plus the parlor wey me dey use, I no like to swear Ogun for it again. Na street I go dey lay Ogun upon them. Na street I go dey lay Ogun upon na street. This useless man, this Okobo, this Dundee, wey dey carry woman wey senior am with 15 years. The woman don come make am old. This stupid man, Ewena, Nwudana. Una see the video wey I play just now. Una see the video wey I play just now. This woman, Oleyo Oleri, wey take dey cause confusion for Edo people. Una see this video so, I save am for many years. I dey for house one day wey this woman call me, this Okpaika. I just dey for house when he call me. He say Monica with the Lolo dey quarrel. He say when I join Lolo. Now I say why I go join Monica, why I go join Lolo? Person send me video now now when I wan come take talk to Lolo. I send the video go give Lolo. I send am go give Monica. Now Lolo, you call me back. He say, "Prophet Atiti, I see wetin you send for me. Abeg, sorry, sir." I sorry, sir. Now I say I don hear. I send am go give Monica. Monica come insult him papa, insult him mama on top. He insult the generation. Monica, wey born for Dumezedo, wey no carry pikin go give Dumezedo, wey Dumezedo go dey cry for social media. Una know say I tell una say na me wan draw that DNA. And na this one, this Okpaika, this Ogbeti, destroyer, wey dey destroy Edo people, wey dey cause quarrel for their body, wey una no know. Dem be don catch am finish come out last time, dem be don catch am finish come out last time. I think say na lie dem dey talk. I think say na lie people wey dey drive am dey go. I think say na lie dem talk. I no know say na evil. This Okpaika, this useless man wey no fit take am enter house now, wan tell una. I dey for house one day o. Okpaika just call me o. He say, "We don go this thing come this time o. They don draw am go Ojuju place come this time o." He say this quarrel wey dey come so, this quarrel wey dey wan quarrel so, the Monica with the Lolo. Una see am the way take join Lolo, he come join the Lolo. The time wey Lolo come take know say na evil, na destroyer, na Lolo take drive am. Na Lolo take drive am. Una see am, na this Monica go dance me today again now. Wey take dey destroy everywhere. Wey take dey destroy everywhere today. This Monica na go meet today, wey take dey destroy everywhere. This foolish man, this Okobo Likiliki Kpekus Olaluwe, Ogbian Olaluwe Okpaika, Olaluwe Okpaika, wa soon wedene werowa. E be like say I come down because this video na to lay curse upon your head, this man. Before I lay curse for your head for 1 week, e go take this woman head house. This ashawo. E go take this ashawo head house. So my people, I will come down. I no fit dey swear Ogun for the room when I dey sleep or my parlor. No. I be native doctor, I be when. I go come down. Go lay Ogun for the top of this man head. Before I go pour spit for head three times. That Ojuju wey Okpaika know, I want me bring am come out. This Okpaika evil woman, wey dey destroy the society. If I come down play the video, when I charge my speaker, he charge the speaker me. My people, I'll come down. I no fit dey swear go for inside my house. I'll come down. I no fit dey swear go for inside my house. Na all those ashawo na dey swear go for inside their house. All those ashawo kpo na dey look us for inside their house. I wan come down, wan go dey look us upon them. I wan come down, wan go dey look us upon this man. I no fit dey swear go for inside my house, dey swear go for my parlor. Na all of this tabash ashawo, all those one wey spirit don sleep with. All this one wey dog don lick their kpekus, wey dog don lick their toto. Na only dem dey curse for inside house. I wan come down go lay curse upon them, my people. Una see me in 10 minutes time. I dey come down now.